Recordiwyd yr oedfa hon dydd Sul 30 o Fedi 2020 yng Nghanolfan yr Eglwys Newydd, Caerdydd. Wel, bora da bawb. Bod da chi'n cael ateb? Dim o fi sy'n cael siarad yma, Hywel yn mynd i gannu ar y funud. Dwi'n gwisgo hwn rhag ofni boiri arna chi. Ac os mae pregethwyl yn enwog am lyfoirio wrth siarad. Mae'n hyfryd cael eich cwmni chi am y tro cynta ers 6 mis i'r Sul yma. Daru ni gyfarfod tro dwytha ar fawrth y 15fed. A pwy feddylia y bysa gymaint o bethau ar gau am 6 mis. Ond dwi wedi cyffroi a dwi'n mor falch bod ni'n gallu cynnal oedfa bach efo'n gilydd yn fama. Er fod yr amgylchiadau yn wahanol. Da chi'n gwybod mewn gemau rygbi mae pobl yn cael ei gyrru i'r gell gosb. A maen nhw'n eistedd mewn cadair. Wel, da chi'n edrych rei debyg i bobl yn y gell gos y bore yma. Ond, croeso hefyd i bobl sydd ar y we. Gobeithio bod yna rei yn gallu gwylio'r gwasanaeth ar Facebook Live a bod yn rhan o'r oedfa. Oherwydd y ffocws a'r canolbwynt i'r cwbl ydy cariad Duw yn Iesu Grist. A da ni eisiau mynd â'n meddylia at Duw, a da ni eisiau myfyrio ar yr arglwydd Iesu Grist gyda'n gilydd. Byddwn ni ddim yn gallu canu yn llafar, ond mi allwn ni ganu yn calona. Mi fydd na ddwy gan yn ystod yr hanner awr nesa. Oedfa fer ydy hi, mae'r toileda a'r glo yma. Felly, da ni ddim yn gallu defnyddio y cyfleustera, a mae yna un neu ddau o reola eraill. O'n ni wedi bwriadu printio, o'n ni wedi sgwennu'r canllawiau ar y cyfrifiadur, ond yn ytrach na'r daflen honno, dwi wedi dod â resait coginio rhywun wedi printio yn y tu. Good food gyn y BBC. Felly, mi rai mi gofio beth oedd ar y daflen gweithio'r modd. Fyddwch chi'n mynd allan ffordd yna, na i sôn am hynny'n y diwedd. A tydyn ni'n cael canu na llafar ganu na cyd adrodd ar hyn o bryd. Dwi am allan, a ddyla bod fi wedi gwisgo'n spectos gyntaf. Dyma pawb ar learning curve efo hyn, iawn? Felly, da ni'n dysgu trwy brofiad. Ond eisiau darllen ychydig adnodau o lyfr eseia, ond maen nhw ar y sgrin yn fama. Gwrandwch ar eiriau Duw yn y Beibl. Ie, byddwch chi'n Cymru a byddwch chi'n mynd allan yn llawen ac yn cael eich arwain mewn heddwch. Bydd y mynyddoedd a'r bryniau'n bloeddio canu o'ch blaen, a'r coed i gyd yn curo dwylo. Bydd coed cynwyd yn tyfu yn lle drain, a llwyni myrtwydd yn lle mieri. Byddan nhw'n sefyll yno i atgoffa pobl am yr arglwydd, fel arwydd parhaol fydd ddim yn cael ei dynnu i lawr. Ac yn yr efengil mae yna obaith sydd yn ddiddiwedd. Bes bynnag ydy'n amgylchiadau ni, bes bynnag ydy'r profiadau dan ni'n wynebu, mae'r gobaith Cristnogol yn sicr, oherwydd yn y diwedd, drwy waith Duw a thrwy yr arglwydd Iesu Grist, mae bob dim yn mynd i gael ei ail-greu o'r newydd. Mae'r gobaith yn anorchfygol. Dewch chi'n iaith o weddi. Ac rwy'n diolch o galon i ti am gael bod yma yn cen y bore yma. A diolch i ti am gyfle i foliannu yng Nghwmni yn gilydd, yn chwiorydd ac yn frodyr yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Ac yn yr amgylchiadau anarferol yma, da ni'n gwybod fod ysbryd i yn parhau ar waith, yn ymplith ni, yn ymcalona ni, ac yn deglwysu di. Mae gymaint o bobl wedi gwynebu cyfnodau anodd yn ystod y 6 mis diwethaf yma. A da ni'n gweddion arbennig am yr eglwysu sydd yn ail gyfarfod
Da ni'n diolch am y cyfryngau yn ystod y misoedd dwytha, a'r modd da ni wedi gallu dyfoliannu a dy wasanaethu di a annog yn gilydd yn y ffydd. Ond da ni'n gofyn y byddi di yn bendithio deglwysu yn y byd ac yma yng Nghymru, wrth iddyn nhw ail gyfarfod. Y bydd y cyfarfod hynny yn llawen ac yn llon, y bydd y cyfarfodydd hynny yn ddiogel i bawb sydd yn mynychu. Ac arwain ni yn ystod y munudau hyn, i feddwl amdana ti, i dosod di yn sylfaen i'r cwbl, i osod yr arglwydd Iesu yn ganolbwynt, ac atal ni rhag rhoi yn hunan trwy'r adeg, yn ganolbwynt i'n meddylia a'n byd. Da ni'n gofyn hyn, yn enw Iesu Grist, ein harglwydd a'n gwaredwr. Amen. Da ni am ganu yn y galon, distewch i gyfeiliant y pedwarawd. Diolch o, jyst checio, da chi'n clywed fi'n iawn fel hyn, ynda? Jyst trac on, arwydd mewn siopa falle, hefo hwn a sgrim a mynd yn anodd i glywed. Diolch i bawb sydd wedi cymryd rhan yn y gwasanaethau dros y chwe mis dwytha. Rhwng pawb, mae'n atio 45 o aelodau Ebeneser, yn ddarllenwyr, yn weddiwyr, yn bregethwyr, yn gyfeilyddion wedi cymryd rhan yn y gwasanaeth, a mae hynny wedi bod yn hyfryd. Rwy'n ta testyn yn meddylia fi, neithiwr am hanner awr diwyth, oedd gennau 4 testyn a 4 pregeth yn datblygu. Ac o'n i methu meddwl yn union i ba gyfeiriad. Felly dyma fi gweddio a dweud o ddew, beth bynnag dwi ddewis o'r 4 yma, neu ddifendithio beth fydd yn cael ei baratoi. A bod o'n berthnasol i rywun fydd yn y gynnu lleidfa, ac yn ei calonogi nhw ac yn siarad hefo nhw. Oherwydd mae gair Duw yn fyw, mae'n rymus,
a mae ganddo fo rhywbeth i ddweud wrtha ni. Ac felly, nes i ddewis y darn, un adnod o'r darn yma, sydd yn cynnwys y gair angor o Hebreaidd penod 6. A mi ddarllenai y darn i chi. Darllenwch yn eich calon hefo fi. Penawd y paragraff ydy, mae beth mae Duw wedi addo yn sicr. Pan wnaeth Duw a ddewid i Abraham, ar sari lw y byddai'n gwneud beth oedd wedi addo. Rhoddodd ei gymeriad ei hun ar y lein. Doedd neb mwy iddo allu tyngu llw iddo. A dyma ddwedodd e, dwi'n addo dy fendithio di a rhoi llawer iawn o ddisgynyddion i ti. Ac felly, ar ôl disgwyl yn Amynergar, dyma Abraham yn derbyn beth roedd Duw wedi ei addo iddo. Pan mae pobl yn tynnu llw, maen nhw'n gofyn i rywun mwy na nhw eu hunain wneud yn siŵr i fod yn gwneud beth maen nhw'n ei addo. Mae llw yn eu chwymo nhw i wneud beth maen nhw wedi ddweud ac yn rhoi diwedd ar bob dadl. Am fod Duw am ei bobl wybod ei fod e ddim yn newid i feddwl ac y byddai'n gwneud beth roedd wedi addo iddyn nhw, chwymodd ei hun gyda llw. Felly, mae Duw wedi addo ac mae Duw wedi mynd ar ei lw, dau beth fydd byth yn newid am ei bod yn amhosibl i Duw ddweud celwydd. Felly, da ni sydd wedi dianc ato yn gallu bod yn hyderus. Da ni'n gallu dal gafael yn y gobaith mae wedi roi i ni. Mae'r gobaith hwn yn obaith sicr. Mae fel angor i'n bywydau ni yn gwbl ddiogel. Mae Iesu wedi mynd o'n blaenau ni tu ôl i'r llen, i mewn i'r nefoedd, sef y cyseg yn mewnol lle mae Duw. Ydy, mae Iesu wedi mynd i mewn yno ar ein rhan ni. Fe ydy'r un sy'n offeiriad am byth, yr un fath a melchu sedeg. A da ni'n diolch i Duw am ei air. Ddown ni at yr adnod sy'n cynnwys y gair angor mewn eiliad. Ond da ni am weddio hefo'n gilydd. Felly, dewch i ni blygu pen. Na ni gael chydig eiliadau o ddistawrwydd. Ac ys mae mor hyfryd bod hefo'n gilydd fel Cristnogion yn addoli. Byddwch bod yna rhywbeth ar eich calon chi rhannwch efo'r arglwydd. Falle bod yna rhywun da chi yn poeni cyflwynwch nhw i'r arglwydd. Yn sicr mae yna rhywbeth da chi eisiau diolch amdano fo. Diolchwch rwan i'r arglwydd. O ddiw ein tad a thad i'n harglwydd Iesu Grist, diolch o galon i ti am gael dod at yn gilydd i ganolfan yr Eglwys Newydd i daddoli di. Yn deulu ffydd drwy danwyl fab yr arglwydd Iesu Grist. Wyt ti'n gwybod i fod o wedi bod yn amser hir i ni fod ar wahân fel teulu. Yn gwybod am y rhwystredigaethau sydd yn ynghlwm yn hynny. Ond da ni'n gweddio bydd yr ysbryd glân yn tynnu yn sylw ni, oddi arna ni yn hunan ata ti y Duw mawr. Y Duw tragwyddol, y Duw perffaith, y Duw sydd o dragwyddoldeb i dragwyddoldeb, y Duw sydd yn greu'r y blaned hon a'r bobl yma, a'r alaeth hon, a'r greadigaeth enfawr sydd yn chwilio'n cwmpas ni. Ti ydy'r creu'r holl alluog a ti yw ein Duw. Ac hefo'n gilydd y bora yma, da ni'n addoli, yn moliannu ac yn llawenhau yn dy berson di dy hun. Ti'n data ni y bore yma yn yr ysbryd glân a cynhyrfa'n calonnau wrth i ni sylweddoli eto bod ni'n dod i adnabod, i dadnabod i drwy yr arglwydd Iesu Grist. Y sawl am gwelodd i, meddar Iesu,
a welodd y tad. Mae fi wrth ffordd y gwirionedd a'r bywyd. Nid oes neb yn dod at y tad, ond trwy fi. Ac os da ni'n adnabod yr Iesu, da ni'n adnabod y tad. Ac yn yr Iesu, da ni'n dod i wybod yn arbennig am dy natur, ac am dy gariad di. Y cariad sydd fel y moroedd, y tostir ieithau sydd fel y llu. Y cariad nath dim ei ddinistrio, dim amgylchiad na deiargrym na rhyfel na haint na marwolaeth, oherwydd mae dy gariad yn fwy na'r cwbl, yn ddiddarfod, yn anorchfygol, a da ni'n dyganmol di yn awr. Da ni diolch am Iesu Grist yn prynwr byw, am berffeithrwydd i fywyd, am i eiria, am i wirthia, am yr hyn addysgodd i ni. Da ni diolch am y groes a'i farwolaeth a berthol dros y pechoda, a'r atgyfodiad ar y trydydd dydd, sydd yn dod â bywyd tragwyddol i bawb sydd yn credu ynddo fo, a fod sail ein gobaith ni yn gwbl sicr. Diolch. Diolch Arglwydd. A da ni hefyd am eiriol a gweddio dros bobl eraill y bore yma. Gweddio dros Eglwys di ar hyd a lled y byd. Lle mae rhwystredigaeth wedi bod ynglyn â bywyd yr Eglwysi. Lle mae yna fethu cyfarfod wedi digwydd. Ond wyt ti'n cynnal mewn ffyrdd gwirthiol yn yr ysbryd glân. Da ni'n gofyn i ti roi llwyddiant i waith dy bobl ymhedwar ban y byd. Ac yn arbennig yma yng Nghymru, yr Eglwysi sydd yn ail gyfarfod ac yn bwriadu cyfarfod, y byddai di yn yr ysbryd yn ei bendithio nhw, yn rhoi llawnder yn ei bywyd nhw, yn rhoi gorfoledd yn ei haddoliad nhw, ac y byddan nhw'n tystio yn glir i'r newyddion da'r iachawdwriaeth yn Iesu Grist. Da ni'n gweddio dros y plant a'r bobl ifanc a'r myfyrwyr sydd yn mynd nôl i'r ysgolion a'r colega ar hyn o bryd. Y byddai di Arglwydd yn agos atyn nhw ac yn ei diogelu nhw rhag niwed, rhag yr haint yma sydd yn gallu bod mor ddifrifol. A da ni'n gweddio hefyd dros bawb sydd yn gweithio yn yr awdurdodau iechyd mewn unrhyw swydd. Yn gweddio Arglwydd dros bobl sydd yn ymchwilio i'r vaccination i'r brechlyn y bydd llwyddiant i'r gwaith hwnnw. Da ni'n gweddio yn erbyn y feirus Arglwydd y daw diwedd buan iddo fo. Ac hefyd dros y gwleidyddion ar hyd a lled y byd sydd yn ceisio diogelu y bobl sydd yn byw yn eu gwledydd. Clyw yn gweddi dros ein teuluoedd, dros y bobl da ni'n gofalu amdanyn nhw. Da ni'n gweddio hefyd Arglwydd dros arweinyddion yr Eglwysi yn y dyddiau hyn. Y byddi di yn ei defnyddio er clod i ti. Ac wrth gloi Arglwydd, da ni'n cofio y tlodion. Yr rhai hynny sydd wedi bwrw mor ddifrifol gan y Covid-19 ar hyd a lled y byd. Ac yn cyflwyno y mudiadau dyngarol a chrisnogol hynny sydd yn codi arian ac yn codi ymwybyddiaeth am sefyllfa y clawd, fel cymorth chrisnogol a tia ffynd. Bendithiau gwaith, oherwydd y bod ni'n gofyn, yn enw Iesu Grist ein Arglwydd. Amen. Amen. Da ni'n ni cael adrodd cyd adrodd gweddi'r Arglwydd, ond gobeithio bydd hynny'n digwydd. Da ni'n siŵr hyn oed be fydd yn digwydd erbyn wythnos nesaf hyn o bryd, nag dan. Gan bod Caerdydd a Rhondda cynnon tân mor agos. Felly, byddwn ni yn ymateb a bod yn hyblyg i yr angen ar hyn bydd Llywodraeth Cymru ddweud wrtha ni, y dylia ni fod yn ei wneud. Cydwch ni fynd at yr adnod yma oedd ar y meddwl i neithio'r ymfyrfyr. Beibl.net, mae'r gobaith hwn yn obaith sicr. Mae fel angor i'n bywydau ni, yn gwbl ddiogel. A Bibl Cymraeg Newydd, mae'r gobaith hwn gennym fel angor i'n bywyd. I'n diogel a chadar,
ac un sydd yn trwodd i'r tu mewn i'r llen. Tu mewn i'r llen oedd bod Iesu Grist wedi mynd o'n blaenau ni lle. Iesu Grist wedi mynd o'n blaenau ni i fywyd tragwyddol. A fod y gobaith sydd ganddo ni fel Cristnogion, fel angor. Dwi'n dod â llyfr bach i ddangos i chi. Llyfr atgofion John Jones Williams ydy hwn, y llongwr o'r hos lan. A'r cysylltiad ydy, mi oedd Dewyrth John oedd ni'n galw fo. Dwi'n gwybod pam bod ni'n dweud Dewyrth John. Oedd o'n frawd i nain ochr mam. Ac oedd o'n byw yn hos lan, yn llan ystumdwy ffordd na. A mi oedd o yn gapten ar longa oedd yn hwylio o Hull ac yna o Lerpwl. Ac oedd wedi hwylio ar hyd a lled y byd, a chi bod America, Efrog Newydd, Java, dwi'n siŵr lle mae Java, porthladdoedd môr y Canoldir, oedd o'n hoff iawn o fynd i Australia, a pan oedd yn cychwyn, llong a hwylio oedd ganddyn nhw. Ac yn y llyfr bach yma, mae nhw'n sôn am stormydd ofnadwy oedd nhw wedi gwynebu fel cychod, fel llonga ar y môr. Ac yna un storm wrth ymyl yr horn, rownd yr horn yn De Affrica. Be oedd enw fanna? Fedrwch chi'n ateb i. Cape of Good Hope, ie? Oedd lawr fanna. Ac oedd y mastiau i gyd wedi cael eu malu. A doedd nhw methu bwrw angor er mwyn cael diogelwch yn y storm. A mae gennau atgofio, gafodd o geni 1894, a dwi'n mor hen, dwi'n cofio'n blentyn mynd i'w gartre fo yn y lodge Llanfrothen wrth ymyl Porthmadog. A allai bod bobl hen pan fydda chi'n blentyn, oedd nhw mor hen. A'r unig beth dwi'n cofio bod dad yn deud, bob dolig, oedd o'n i'n cael oranges pan yn blant gan Dewyrth John. Ac o'n i wedi cael yr argraff na'r unig beth oedd dad a'i frawd a'i chwaer yn gael doli, oedd orange. A mae'n siŵr dod o ddim yn bell o'i len ag oedd chydig o'r pobl yn cael. Ond y bwrw angor yma, mor bwysig ydi angor ar longau. Mor bwysig ydi angor i gadw'r llong yn ddiogel mewn stormydd. Mae angor yn gwneud dau beth yn benodol. Mae o'n cadw'r llong rhag symud. Mae o'n wahanol fatha o angorau. Ond mae o hefyd yn cadw'r llong i wynebu'r storm bob amser. Oherwydd bod y llong yn gallu symud i mewn i'r gwynt. Mae'n berygl i llong os ydy chefnu tuag at y storm a tuag at y gwynt. Ond mae angor yn cadw llong rhag mynd hefo'r llu, a mae o'n cadw llong i wynebu y gwynt a'r storm a'r cerint sydd yn ei gwynebu. Ac medda pw bynnag sgwennodd y llythyr at yr Ebreaid, da ni ddim yn sicr, ond mae'r gobaith hwn yn sicr. Mae fel angor i'n bywydau ni, yn gwbl ddiogel. A mae'r awdur yn amlwg yn cymharu yn gobaith ni fel Cristnogion i angor. A cwestiwn syml ydy pam bod o'n gwneud hyn? Oherwydd fod yn gobaith am ffydd ni yn yr arglwydd Iesu yn dod â sicrwydd i ni. Mae ganddo ni sylfaen gadarn sydd ddim yn symud i'n bywydau yn Iesu Grist sydd yn nerthu ni ac yn rhoi gallu ni i wynebu stormydd bywyd, i wynebu pethau sydd yn bygwth yn ffydd ni, y pethau sydd yn gwneud ni'n drist ac yn ddigalon, a mae o fel angor yn cadw ni yng nghanol y llu a'r gwynt a'r môr a'r tonau. A mae'r storm yn gallu bod yn bethau ysbrydol yn dydi, pethau sydd yn dweud, o, paid â credu yn Iesu Grist, cefnar yn efo, paid â credu yn niw. Mae angor yn gobaith ni yn Iesu Grist yn cadw ni'n gry. Mae amgylchiadau bywyd yn gallu bod yn anodd. Lle da ni yn stryglo i ymdopi hefo pethau. Da ni'n meddwl am y chwe mis dwytha'r modd mae'r haint y Covid-19 yma wedi effeithio ar bobl.
hefo iddalo, hefo marwolaeth, hefo colli anwyliaid, hefo ofn beth sydd yn mynd I ddigwydd yn y dyfodol, hefo colli swyddi a gwaith a cyflog. Mae yna lot o bobl wedi gwynebu cyfnod eithriadol o anodd yn y chwe mis dwytha. Ond hefo ffydd yn yr Iesu, mae ganddo ni obaith sicr sydd yn angor yn y storm. Nid bod ni ddim yn gwynebu stormydd. Da ni fel Cristnogion yn cael amserodd anodd. Da ni yn mynd yn ddigalon. Da ni yn dychryn. Ond mae ganddo ni angor gobaith yn Iesu Grist sydd yn cadw ni'n sicr ac yn galluogi ni I wynebu gwynt a thonau y storm. A dyma pam fod yr awdur yn cymharu y gobaith Cristnogol. A beth sy'n mor bwysig i'w gofio? A ddylan ni byth golli golwg ar hyn. Dach chi'n bod, da ni'n gallu deud hyn am Iesu Grist I fod o'n obaith sicr a thragwyddol oherwydd pwy oedd o a pwy ydi o. Fod I'n mab Duw, fo ydy'r Meseia, trwyddo fo y crewyd pob peth, dyma Duw yn dod yn gnawd ac I'n plith ni. A pan mae o'n siarad, pan mae o'n dysgu, pan mae o'n addo, mae angen I ni wrando ar yr hyn mae o'n dweud. Oherwydd hwn ydy'r Meseia, hwn ydy mab Duw, a mae yna awdurdod i'r hyn mae o'n dweud ar hyn ddwedir amdano. Dach chi'n bod mi allwn ni ddeud, o, mae fi yw'r ffordd y gwirionedd ar bywyd. Ond fysa ddim llawer o arwydd o cad I ydy. Sa Malcolm yn deud, mae fi yw'r atgyfodiad ar bywyd. Ond fysa ddim arwydd o cad mawr I hynny. Ond pan mae Iesu Grist yn deud, da ni'n gwrando oherwydd pwy ydy Iesu Grist. Hwn ydy mab Duw, y gwaredwr, yr arglwydd, yr un sydd wedi. Yr un modd, dach chi'n bod, hefo'i farwolaeth a'i atgyfodiad o. Mae o'n wahanol I farwolaeth pobl eraill, oherwydd pwy ydy Iesu Grist. A dyna pan bod arwydd o cad tragwyddol I fod o wedi marw ar y groes, dros yn pechoda ni a cymryd yn cosb ni. Pwy ydy o? Hwn ydy mab Duw. Nid Malcolm, nid Alun Tudur, nid Carys Mair. Iesu Grist ydy hwn. Ac felly, ym mherson Iesu Grist, da ni'n cael gobaith sydd yn obaith sicr. Gobaith am faddeiant a pherthynas gyda Duw. Gobaith am bresenoldeb, yr ysbryd glân hefo ni heddiw a fori ac i'r dyfodol. Gobaith am bywyd tragwyddol ar ôl i'r bywyd yma ddirwyn I ben. A mae'r gobaith yma fel angor yn y bywyd ni, yn llong ein bywyd ni. Mae'n obaith fod yna gyfiawnder sydd yn mynd I orchfygu anghyfiawnder y bydd hwn. Lle bydd drygion ni yn cael ei drechu unwaith ac am byth. Dwi'n tynnu ti at erbyn rwan. Mae Paul yn dweud yn Rhufeiniaid, fel hyn, mae'n dyfynnu'r proffwyd Eseia yn dweud, bydd y blaguryn o deulu Jesed tyfu, sef yr un sy'n codi dirnasu ar y cenhedloedd. Bydd yr holl cenhedloedd gobeithio ynddo. Felly dwi'n gweddio bydd Duw ffynhonell gobaith, yn llenwi'ch bywyda gyda'r llawenydd a'r heddwch dofn sy'n dod o gredu ynddo. A bydd yr ysbryd glân yn gwneud I obaith o'r lifo yn eich bywyda chi. Weithiau, da ni mewn storm. Mae'r heiona ni chwe mis dwytha wedi gwynebu dyddiau anodd ac wedi bod mewn storm. Weithiau mae'n ffydd ni yn gwegian yn yw ac yn sigledig yn Iesu Grist. Oherwydd bod gwynt anghrediniaeth yn ychwthu ni ar greigiau bywyd neu yn bygwth yn suddo ni. A bywyd yn gallu bod yn anodd. Ond cofiwch am yr angor. Trowch at yr adnod mae'n Hebreaid 6. Cofiwch bod yna angor I chi gydio ynddi. Sydd yn eich helpu chi ymdopi, sydd yn eich cadw chi yn saff
ac sydd yn eich diogelu chi. Nath cynnar gyfieithu emyn, da ni wedi canu hi lot dros y blynyddoedd dwytha yma. Angor ydy penawd yr emyn, y cyfieithiad Cymraeg, cornerstone. A mae cynnar wedi cydio'n y syniad yma o Iesu fel angor. Ac fel hyn mae'r cyfieithiad yn mynd. Iesu ei hun yw mobaith i, ei waed sydd yn fangori. Does dim i'w roi gan ddynol ryw, yn enw Iesu nawr rwy'n byw. Iesu Grist ein hangor ni, y meirw caeth byw trwy gariad Grist, trwy y storm, ef yw'r ior, ior dros oll. Mae ganddo ni angor gobaith yn Iesu. Daliwch yn ei beth bynnag sydd yn digwydd yn ystod yr wythnosau nesaf, er mwyn i enw. Amen. Mae Hywel yn mynd i ganu emyn i ni rwan, sydd yn addas, dwi'n meddwl, i destun. Felly, Hywel, gaid y wahodd di. Os angen? Na, jyst o'n ebyn y cem. Wel, ti'n dynnu mwgwyd i ganu. Bydd y geiriau gan fyny, mama. Cadno. Oi. Thank you.
Diolch yn fawr I ti, hyfryd ynddo. Yn addas ar ôl geiriau Ebreaidd ynddo. Iesu yn angor gobaith I ni. Diolch am eich cwmni bore yma. Yma'n gorfforol ac hefyd yr rhai sydd wedi ymuno ar y we yn fama drwy Facebook. Gawn ni weld beth fydd yn digwydd erbyn wythnos nesa. Y bwriad ydy cyfarfod yn y pnawn am dri yn yr eglwys fethodistaidd yn yr eglwys newydd ac arborofi yn y fan honno. Ond dwi wedi mwynhau bod yn eich cwmni chi. Dwi wedi colli hyn yn fawr iawn yn ystod y chwe mis dwytha. A diolch o waelod calon I chi am ddod yma. Dwi'n mwyn gwybod pwy sydd yma, herwydd da chi gyd yn gwisgo mygyda, ond dwi'n gwybod bod chi yma, mae hynny yn hyfryd. Peidiwch â cadw'r cadeiriau, mae'r tîm hylendid yn mynd I gadw'r cadeiriau I gyd a'i llnau nhw cyn I gosod nhw nôl. Peidiwch â chymdeithasu tu mewn, ewch allan i'r maes parcio a fedrwch chi sgwrsio fewn y dwy fedr i'ch gilydd yn y maes parcio yn y fan honno. A fydd y tîm llanhau, diolch am eu gwaith nhw I gyd, yn darparu ar gyfer y sil hwn. Nid jyst ymddangos da ni wedi gwneud, maen nhw wedi bod yn ymweld, yn mesur, yn prynu adnoddau ar ein cyfer ni. Ac rwan mae'r gwaith o lanhau yr adeilad yn digwydd, fel yn bod ni'n gadael y lle fel oedd o. Ond bob endith I chi, beth bynnag da chi'n gwneud. A didwch efo fi yn eich calon y gras. Gras sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fydd o gyda chi oll o'r awr hon hyd byth. Amen. A dych chi'n mynd allan drwy'r cefn. Drwy'r ffrynt lli. A diolch I chi am eich cwmni. Ar Facebook gan I weld be oedd ansawdd y darlleniad.